Leitung mun tuamtuam a om Zomi mipihte tuni-in ah ZFU PDF Zoland Public Relation PR team panin ah tunai-a PDF Zoland te inn lamah, ground lamah gamvan a paina tawh kisai in ah, gamvan a pai ngiat ahi PDF Zoland panin ah hitakah David maw, amah ground pana amah ngiat zong hih gamvanna a pai khat ahih manin ah tu hih tawh kisai mipite i a theih huai mate a theih mipi lam panin ah koici dan a ki-respond cihte khawng tua pen dong nuam ka hih manin ah tuni Dave kiangah man lopi in ah hun ka nget hi in ah. In, nungin zong video pawlkhat zong a musa zong om ding hang a, tuate a video te zong nong la uh zong lungdam mahmah in ah. In, Dave aw, tutung na khualzinna uh tawh kisai tawmkhat hong dong nuam ing in ah, na manlah ta zong in ah. Tutung na khualzinna uh pen bangci lawhcin a, a masa in ah khua bangzah bang na zin kha uh a le? Ai, lungdam ei. In ah, tutung mipite in panpihna le thu nong etsaknate uh tawh i nasepte kikalsuan toto in ah, tutung bang hi leh i theihsa mah bang a, i Zogam mun tuamtuam ah gamvanna le mipi tawh kimuhkhopna kinei thei maw. In ah tua mun ah a kigawm in ah khua 14, kal nih sung in ah khua 14 kisik thei hi ci. Tua khua 14 pha maw. Tua khua 14 pen no mawtaw tawh cycle tawh a paisuak veu teh? He, mawtaw pawlkhat tawh, tua ciang cycle tawh zong hi in ah, ei lam pan zong i tangvalte tawh kicing tak mah kipai in, i gun gal lam a beisa ciang a i sik ngei lohna khua pawlkhat zong kisik maw. Amau zong a thu bek a, a lai bek a hong za hi nawn lo in ah, muh tak ciangin ah mipi tawh kiho dan pen ko i lamet zah sangin ah tampi takin ah mipi in ah panpihna, hong itna, hong veina uh kilang sa mahmah ung, zong lawhcing kisa mahmah. Tua le tua na zin masak lai uh a, online a ka muh khak uh maw, no khua sungah, Tedim khua sung phiat a na pai uh ciangin ah, hih Nichauku galkapte in ah lau maw bang maw, a thau khawng lawn gawp a cih pen, tua pen a takpi mah hia? A takpi hi in ah, tua tungtang bang hi leh, makaite mah tawh, gal lam a makaite maw, amaute i gelsiamna le, tua ciang khua sunga ei hong panpih, ei i galkap ci ding maw, i thaupute ahi zongin ah, tuate i hanciamna tawh zingsang tung mah in ah khua sung nuam taka kinawk thei ci ni. In ah ahi zong hua, Lailo Lamka kim ah bel khat tawh kituak seisai in ah, tua pan muh ciang a na lau peuhmah in ah cycle tawh del tai to pah. Tua zawh sawt a, amau lam pan thau khawng lawn pah sawk ve. In ah ko ngaihsutna bel amau Tedim sawm pah ding khawng ang sai tam maw. Tua khawng in tua dan khat bel om in ah, lam khat pan Pasian i ompihna tawh nawk thei kisam hang a nungah tua dan i mipite linglawng nang hong piang veve ciang, poisa mahmah ung. Tua gen nuam ing. I mai ve tua, a tua sawng sung lah thuzau leng tam mahmah mawk ai ciam maw. In khua 14 mawk pen no zong ni bangzah sungah le na zin uh? Kal nih phial hi, kal nih sung maw. In nunga CS in hong genna ah, vok hong gawh khawng, gan hong gawh a, hih dan a hong tutpih khua zong tam peuhmah ci in ah. Tutung na khualzinna uh ah, bangci dia hih ka thangah diakdiak le Tungzang na paina uh ah, Tungzangte video sungah ka muh maw. Tungzangte papi khat in ah, PDF Zoland cici in ah, la mu ngei lo a ci in. Tua a pau kiau khat za kai ciang a, tutung bel hong mu taktak suak in ah, Sia Nang ahi zongin, tate CS ahi zongin, tate nang ahi zong na thugennate uh zong thangah huai mahmah le. Mipite in lung, bangci diam, hong seih uen sa mahmah, mate hong lunglut mahmah uh ai ciang a. Hih dan a, tua video te a, ahi lo maw. Khat, hih dan a tukhawm a, khuasung nu le pate tawh na kimuh uh ciang, bang thu dan, bang question khawng hong dong pen uh ai a? In Tungzang bang bel ko i lamet zah sang bang mipi lamdang sa kisa phial maw. In ah tutung khualzinna ka lungdam mahmah na uh khat pen, thau tua i sam hang mipi ten hong lau vet lo, hong lau vet lo ci ciang hong mai nga ve maw. Tua pen hi, tua lai i tua kum 4 sungah thautawi pawlkhat pen mipite in gim neih phial, lau phial ding munah a om laitakin ah ei PDF Zoland mipite in hih dan i sik cilna leitangna leng ah zong hong maingap ngeingai ciang a, mipi a dingding hi lam kilangsa ing maw kei bang. In thu zong thugen zong kisuak ta mahmah. In thugen zong nuam kisa. Nai khat ta phial bang a gen hi ung ua nuam. Lain kia maw? Lain kia dan hi. Na mel, nang la. Na mel kidong nai kei. Tua e, tua e. Na kha zong nai kei. Na pau pau laitak na man khawl de dai na ta ciang. Bei suak ai ciang a. Oh. क्या है, क्या है, क्या है? Ngak kik tai le. Record khin le. Na lai, dena lai ke pak ai ciang a tua khuanu khuapate in ah hong thudot dan khawng uh, koici dan a hong thudot uh hiam? Ngawk va dai cia, sorry. Tun na camera zong tang, tun tang kik tai le. In khuanu khuapate hong thudot zia tua hong hawm sawn le te ut hi veng aw. Aw, mipi lam pan bel denai cih sama banga hong maingap uh maw. Zong question pawlkhat bang hi leh, naupang no khat i lunggulhna a nu tungah a nget bang dan khat a question i khel nono zong om maw. In amau i deih bel hi, i Zomi bup sung i cidam nadingin ah, a thau tawi teng koici pang khop thei ding no hiam ci dante pawl. Ahi zongin ah tua ciang tu laitak i Chin State Zogam huam ah tua lai i koici, a khuahun koici huih nunzia ahi zongin mate, koici luang a i vengte tawh no bang hangin a kilem thei lo na hi guam cite pawl ahi zong. Bang hangin ah tua Chinland Council a kici Chin Pyine a kipawlna pen ah bang hang kihel thei lo hiam cite pawl ahi zong. Tua ciang CB i cihna bang hiam cite pawl ahi zong mate. Pawlkhat bang denai cih dan a naupang vai cih tang mah bang muang lo hiam bel thei kang in. Ka bangzah pha na hi guam cite khawng ahi zong mate. Nop peuhmah. Ciamnuih ang kiho te ciamnuih dan mah zong kidawng kik in ah. Ci ciang nuam tak a maw mipi tawh kihona. Aw, bang ia, khau tawi hi man vua. Lau hong ei cih dan, aw, cauhsaih bangmah om lo in ah. Mipite le ei nasemte tanute kikal a kiho dan pen nuam mahmah. Ai ve. Tua dan teng in ah, a huampi in ah. A pang bet ding khawng ngah lo dia ciang ta amau hong maingap ngawp hi lo dia. Hi lo dia, hi lo dia. In tate ia online ka muh khat e. PDA te in ah Tuithang lei khak in ah bang hang PDF Zoland te pai thei veve a hiam cih khat ki a de. Tua tawh kisai koici dan, no na pai uh te koici dan a kiho. Tua tawh kisai nong hawm sawn thei uh de. Amah i ei Tedim gam ahi zong, Kawlzang lam ahi zong mate. Thau tawi kipawlna gei a nei tampi tak om ci ni. Ina, tua mah banga na lai kileuleu hi. Nasem a ding cianga khualzin gamvakna tadin kipuh ding, tua dan pai ding hi ung ei, gam hi lai cianga, ci ngamlah na ding om, Tuithang gei ah lamte pai ina tua dan vai tawh ko nawk ding hi ung ei, ci gen ina tua tawh a kimawk hi mai ei. Tun ka tang hi a ci ding hi a. Tun tang nai lo. Oi. Camera tang nai kei. Tun a kingah ta dia. Na aw bek kiza. Ong gen pa, ong pau suak le lo. Ale, ale. Ina, Zogam mun tuamtuam ahi zong, Kawlzang lam ahi zong ina, tua lai i a phoihte i gei bel om ngei na maw, om ngiat ci ni. A yang a hang tuamtuam tua bel gei a hon dan uh kibang lo suak ve. PDA in zong amau i, amau lam pan hi hang i ci theihna, ai ciang khat zong nei a zong a khak zong hi mai thei ci ni. Ai ta zong a tua lai i phoih Chinchin pen, tua dan ciang khualzin gamvakna cia tuni dong kinawngkaisakna om nai lo. Tua zong pen a lungdam huai mahmah thu ci ni maw hi, miau, Chin Pyine miau pai ah. Tua zah, tua lai tamate sungah tabawtha koi lo ina om nai lo ci ni mi tina. Nai ngai bek a muh dan a kibang lo bek ina. Tua dan hi lele, ko pai ciang zong ua, lawmte, naute pai ina, ko tua dan vai nei ung ina, gei nawk ding hi ung ei. Ci amau zong, aw le, cia, ko kipai hi ziau lele, lamdang peuhmah lo. In tua online i muhsa on video nong ten uh, tuate sungah Tuithang le Tungzang bel kithei mahmah mate. In tua cianga tutung nidanga na bat ngei ngiat lo khuathak ci mai ni. Na tunna a thak uh khua bangzah bang na ban kha uh a le? Khua sagih. Khua sagih. I tun nai lo maw, khua sagih kibang. Kibang ina. Tua lo khua sagih bel ei, bang ia, i tualbialna pian khuate maw. Tua le, ei tua lai in nasepna zong Mapang khuate ci ina amau tawh zong i kimuh loh sawt ci ni maw. Tua hanga zong kipai. Tua na pai na sim khuate uh ah pen mipi tawh kimuhna om den cio? He he he. Ina hi Gungal lam ahileh pen ni khat khua khat pian dana pai ina, pai ina tua ciang hi Gungal lo hi ei lam, ei tualbialna lam ci ni, hi khua lamte cianga ni khat khua nih ina amah khuamite pen nasem mi uh ei cianga lo kuan, singpuak zong kin uh ei cianga a vai kuan mau maw, zingsang nai 7, zingsang nai 7 pana nai 9 ciang nai 10 ciang ci dan amau zong a nasep hun ding uh themci khat hawm ci ni maw. Ina tua ciang a nitak cianga khua dang khat a pai ina tua cianga bel zan a hi maw. Zan nai 6 pana nai 10 ci dan. Tua video sungah tua inn golpi bang khat pen tua na thugenna uh khat pen tua pen Tuithang maw? Tuithang a zong hall kizang in tua lo. Hi lam a zong na hi Tedim kim a zong maw hall lianpi kizang ina a mi a 400 500 pial hong kihelna zong om maw. Tungzang a bang bel tualpi a om thei kia mate. Tungzang bel tua nai sin kei hi na. Lam ka bom tua teng zong a si pen maw. A si pen mun lian hi na. Mipi zong tam peuhmah e. Na man te nu sum muan ai a. Tungzang. Sum muan maw, na khai pa. Tungzang seli pa maw. Seli pa. Tua man na kizaih khawng zong mu kei kai ciang a. Tua le tua tu tunga na khualzinna uh ah, hi dana ong muak, ong mai muak a sa ong ngawh khawng pen om neu om kei ci leng luang bangzah bang sa ong kingawh ai a le? Sa hi gan vok maw. Luang thum. Luang thum kigawh. In tua zong den ai ci dana i sin ngei lohna khuate khawng mah en gawh zo. Surprise peuhmah i lamen lo ci ni maw tua zah zong ding a. Tua le tutung na khualzinna uh ah Tonzang mi uh na bel kiban zo nai lo suak ve. Suak ding ai ve, kiban mai lam ai set ding suak ve maw. Ina tu le tu a pen hi le. Kiban nai lo Tedim gam sung. Ai ve. In bang ci dia ko a gamdang pana ka et uh cianga video te khawng, man te khawng i et cianga tha ngah mahmah ina. Khua bangzah pai cih leh, koi ci dan, khuanu khuapa te in bang ci dan cih public ah i genna om lo i cianga bangbang hi leh tuni ina leitung mun tuamtuam a om i mipite kiangah tutung na khualzinna uh tawh kisai ina cia tua tawmvei hong dong mahmah dih ning ei ci ina tua kong dot hi ina. Na zinna uh ah ei khangnote bangzah bang pha na uh a le man sungah tam, na zinna uh ah bang khua le tua a signboard gei a na kizaihna uh khawng uh ah tam zeizai kei na ciang uh ah. In i thau tawh i naute le ko hi tawi lo ci ding maw, officer ci ding maw. Tua dan teng kigawm in bel, vuanthan tuamtuam kigawm in bel, za kim khawng kipha maw. Kua mante ne maw khat ah, tua i tangval teng na vek ua puan silh lo a gun gei a na kizaihna uh khat mu mah veng aw. Tua pen na tuibual khit uh ciang maw koi ci dan a le? Tuibual khit. Amah kal khat kim bang zong a kisil, kizin ciacia dei cia, sil mel om lo maw. En gun tun cianga bang le bang le CS kiangah lawmte zong nam pian lel ding ei ciang mau zong kisian sawt le. Hi lo diam ci tawh, ta su mu, ta khuai mu ten ngen in ai ve kisil ngei ci tawh. Kisil ngei ngai. Neu lai lui khawng a kisil sil khawng bang phawk sak pul mau e. Tua khuanu khuapa ten mate hong na thugen hong ngai ina a lunglut thei mahmah in thupi sa peuhmah ing ina. Nang i mimal i na thangah mahmah na le mailam ah koi ci dan a hi dan a gamvan a pai, i pai ciang ina koi ci ci leng mate koi ci ci zaw deuh leng ci khawng nang i lung tutung na paina uh tawh kisai ina nang i na gen nop khawng deuh a om na? In dena pan nai gen sama banga i sin ngei lohna khuate kisik hi na. Ei lametna sang zong mipin hong support mahmah ci ni maw. Ai hanga khua pawlkhat bang hi le amau i nungsangah a tuak khak ding uh thu pawlkhat a zong a lunghimawh a suakta lo maw. Hong it zah bua i na hong lak thei, hong lak thei ngam lo khua pawlkhat zong om. Ai hanga a lungsim tawng vuah ei tawng dinkhopna bel a mit pan le ho dan pana kammalte pana kilang ci ni, kimu thei mahmah. Tua ciang hun Hun kipat sim a pen amah khuasunga Pasian nasemte mah tawh thunapnate i zong a thungetna kineihpih den ina, a thunget uh kammalte pan zong hong veina uh kilang e. Ina kei bang tha ngah peuhmah. Hih lam khua khat a bang hileh thugen kawmkawm ina dina cih mah banga ciamnuih khawng tawh melh kawmkawm in dailuah i nek tektek a zong a dailuah lakah an kam tawmcik khah leng a limna dang lian hi cih lian pen ciahciah a, inn a inn pana naupangte a nupite na an kam lo khut lom khat tai zong pawlkhat bang a ip. En mawtaw ding khial a an kam khawng bang ko bang a ciahpih. Aw, ai ve, ai ve. Thupi ei mate. Mipite hong itna kilang suak ai ve maw? Kilang mai, kilang. Tua ciang hih gamvai nasepna mailam ah zong i Tedim lak ding vaite zong i gen ciang tha ngah thei mahmah ina. Papi la ai zong khangno pawlkhat ai zong ina amau i mapan theih dan ding khawng zong lehdot maw? Hong lehdot ina koici khut kilet ding hiam? A tawm pen ko khua kim ah bang hong tai khawng om le ko ka nan nang un a bang nong support thei uh diam maw? Ci dante pawl ai zong. Tua ciang hih nek le dawn a kipan an hon me huan a kipan ai zong ina amau i pan theih nading khawng bang mah hong lehdot ina angtang mahmah i ci mul bang a tho hi. Khangno pawlkhat zong hun ya si choh tei thugen khit khawng ciang hun man ciang paipai ina bang hun ah tindan kipan pah ding hiam, siang kikai khawm pah nung khawng zong ci ina. A khua bel gen kei ni maw, tua khua bang hi lai i lam le thei thei lo khua khat hi ina. Nakpi taka kiangtang mahmah maw. I nasepna pen kei bang ka gen theih zia khat hi ina. Tua lai i tadi man taka a kikalsuan kipawlna mipi a dinga ding ngiat hihna dungzui a Pasian in zong ompih in mipi in zong hihna hong tel tektek maw, hong tel tektek ina zong hong panpih siamsiam uh ci dan mitmu a kilang mahmah ta maw. Tua ina tha ngah mahmah ung ei ko zong. Ai ve, ai ve. In i thei le bang bel na zin na khua teng uh hong dong nuam phial ing ina, a hang amau dena na gen dana amau i lungchung hi a dinga maw. Ei a pen ci mai leng ei a pen sitmiatna tam mahmah mawk in maw, ei Zomite a dinga. En tua ai ciangin a gen dah ni na khua 14 bang na zin thei mawk na, na kal ni sung zong gim bel gim mahmah nu cin, angtang mahmah hang ei. Mai Pasian hehpihna hi, lungdam mahmah. Mailam ah zong mate hi online pan a ngente zong ina tua ciang a diakdiak ina Tedim Tonzang ah mate mipite tawh hi dana kilawmtatna i neih zawh semsem nading zong lunggulh hangin. Tulaitak bel a diakdiak ina i Tedim lak theih nading ina mipite tungah bang message na pe nuam a le tua tawh kisai? Tua lai hi, hih ung uk ana sin cin i maw. Tua sawnpai ding i deih ki-ukna lamthak ding a kithawi i hih ciang a pen galvai lian ah i mi uk pen i teng lo phamawh tua pen. Tua lai hi a phoih si khempeuh le mipi bupi lametna hi na. A lau thu in ngaihsut ning leng a lau lo kuamah om lo cin i maw, gal thautang ci khawng pen a lau lo kuamah om lo a hang a. Hih i nawk ding hamsatna pen khantawn ding hi peuhmah lo ina. Hih zo leng pen i mailam i masuan ding pen i ngah ding thupha pen limci mahmah zong nop mahmah ding hi mawk ahih ciang tua ding ina mipi tawh kalsuan ZFU PDF Zoland zong pen bang hia gamlim hoih tak maw hih lampiap tua lai lampiap mi kong kician mahmah tawh kikalsuan hi na. Tua dungzui a mipi tawh tonkhawm a lampam sik khia lo a tangtak a kipai toto hi. Tua dungzui a pen tina Tedim lak ding cih tua pen i sep dingte lakah khat hi na. Tua i sepna zong i gam i lei pen ei i khol sisan mah tawh i lak zawh ding pen hong thupi mahmah ding. Zong thunget zong i han mahmah kisam ding. Ei ut thu a bel hih Kanpetlet lam dan a mah de thau lot kul het lo a galkap lamte hong ling un i lamet penpen hi maw ina tua dan dinmun khawng hi le zong lo ding. Nuntakna vei lawh khang om lo ding a pen hih pen i sep ding i lak loh phamawh zaw ina i Zomi bup le Tedim Tonzang gamhuam sunga om milip bup i vaipuak hi ci a mate khut kilen a mai pan khop ding. Hih panin a thakin hong gen nuam ing. Thupi mahmah ina. Tua na khualzinna khawng uh Chinland Council lamte khawng ina Tedim teng nuam cih khawng a ginsak vai khawng a za kha om uh hia? Tua thuleng bel bang hang cih leh galvai hi mawk ei cia galvai lunghimawhna bang hia. Tedim su khat limlim Galvai bek hi kei maw, tua bel a kizel bai hi na. Mipite zong na lunghimawh tek ci ni. Ahi zongin ah hih pen tam a saupi na gen kei zong in la hih naingai i kimawlna nam khat le bang hi a, sem taktak le sem taktak lo ding cih tek kikal ah a piang le tampi tak om thei. Amau zong la thungaihsun thei vive mah ci ni maw. Ina ci, EAO khat bang om hi liang ai ciang Chin Pyine a dingin ah, bang hi a, Chin Pyine mailam a dingin ah hih bang khentatna bel hong khentat sam lo ding hi vaw cih khat lungsim bel om maw. Ahi zongin ah bangbang a piang zong a pen mipi tawh pangkhawm a ei lam pan sep ding bawl ding kilawm ding bel kisam ding. Ina mipi bel lunghimawh mah ci ni maw, lunghimawh mah. Ai ve, ai ve. In bangbang i leh hun no zong khua zan ta si leh hun zong ngah khol lo leh, hih tua na khualzinna uh tawh kisai tawm khat update mipi tunga i gen kik ding ka lunggulhna tawh mate PR panin ah, PR team te in na zong ground a te zong na dong ve ua ci ai cianga tua teng tawh hun ngah lo pi a tua teng nong gen zong lungdam mahmah i Dave. Lungdam zaw hang e. Mailam ah ko bala gen bat in a nung sangah mipi tawh no kiho beh ding hi uh cin. No buai zaw sem na ci. Mailam ah mipite tawh mate, mipite tawh ma i pankhop nak leh i Tedim pen a sawt lo a, a la zo ding hi tiang maw. No zong Pasian in hong kem in ah, na vaksuk na vaktohna uh ah Pasian hong makaih hen la, a sawt lo in Tedim khuapi eima mipi khut sungah a tun nadingin ah, thungetna ahi zongin, tuate piakkhiatna pan ahi zongin ah hanciam khawm tek ni cih tawh, tua teng tawh hih interview tua teng ciang hong nei hi phot nong e leh lungdam e leh.